Күңел һиҙгерлеге, рух тайпылмаҫлығы, хәтер үткерлеге авторға үҙенең яҙмышы аша республикабыҙҙың һуңғы 80 йыллык тарихын эсенә алған дәүергә күҙ һалырға мөмкинлек бирә. Башҡорт дәүләт педагогия университетында күренекле журналист һәм дәүләт эшмәкәре Тәлғәт Ниғмәтулла улы Сәғитовтың «Хәтер ипкендәре» китабының исем туйы уҙҙы. Сарала әҙиптең ҡәләмдәш дуҫтары, башҡорт филологияһы факультеты һәм татар филологияһы кафедраһы уҡытыусылары һәм студенттары ҡатнашты. Хәтирәләр китабының йөкмәткеһен асып ҡарағанда ла, уның яҙмышында йәмғиәттең ниндәй генә тормошыбыҙҙың ниндәй генә яҡтары булмаған. Һәр хәлдә нашу йөкмәткелә генә билдәләп киткән, нәйләргә генә иғтибар итәгән Макар, Сәлих, Петровск, Макар икенсе. Бына был Ишембай районындағы ауылдар. Артабан Өфө-1, интернат, Макар 3, мәктәбен, университет, комсомол. Бына был шул осор буын өсөн барлык биографияларда ла шул бер үк һүҙҙәр менән әйтергә була инде. Һәр ваҡыт тыуған яҡҡа тоғролоҡ, тыуған яҡҡа айырыуса иғтибар. Тәлғәт Сәғитов бик күп яуаплы вазифалар башҡарған. Башҡортостан гәзитенең һәм Һәнәк журналының баш мөхәррире, Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәт министры, атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Салауат Юлаев ордены кавалеры. Тәлғәт Ниғмәтулла улы билдәләүенсә, хәтер ипкендәрендә ул бары тик күңелендә урғылған уй-тойғоларҙы ташҡа баҫтырған. Республикабыҙҙың 20-нсе быуат аҙағындағы ҡатмарлы замандың ижтимағи, сәйәси, әхләҡи, мәҙәни тормошон сағылдырған. Китапта иң мөһиме телебеҙҙе, илебеҙҙе һаҡлап ҡалырға тырышҡан кешеләр башҡорт интеллигенцияһы, ти автор. Мәңгелек беҙҙең булған ҡиммәттәребеҙгә хыянат итмәҫкә. Бер нәмә баһа тоталар да, хәҙер ул иҫкергән йәки иҫкермәгән, ниндәйҙер яңыларын эҙләгән булалар, тапҡан булалар, әммә уларҙың күбеһе барыбер шәхесте аша йәмғиәтте, халыҡты нисектер емереүгә, ҡыйратыуға алып барған күк тойолоп ҡуя миңә ҡай ваҡытта. Менә шуға күрә шуларға иғтибар булһын тигән һәммәрәк яҙҙым. Ипкендәр күп алар, донъя тулы. Һәм өмөт белән, ышаныс менән ҡарарға кәрәк был донъяға. Ауырлыҡтар әлбиттә була. Ул һәр кемдең башында, но ул алғы планға сығырға тейеш түгел. Аны хәл итергә кәрәк, ауырлыҡтарында артабан алға атларға кәрәк. Шулай тип аңлайым. Йәштәргә әҙерәк сәмнерһәк булһындар ине, ысынлап та үҙҙәренең нәмә теләгәндәрен анығыраҡ белһендәр ине, һәм уларҙы асыҡлағас, шул йәһәттә эшләһендәр ине. Осрашыу йылы мөхиттә үтте. Сарала ҡатнашыусылар Тәлғәт Сәғитовты ҙур ҡыҙыҡһыныу һәм иғтибар менән тыңланы. Автор үҙенең баҫмаларын Башҡорт дәүләт педагогия университетының китапхана фондына бүләк итте.